Stefan Dušan je rođen 1308. godine, predodređen da postane najveći srpski car. Sa 23 godine je zbacio oca i polagao pravo na srpski presto. Dušan je osvojio vizantijske zemlje, proširivši Srbiju do najveće veličine ikada. Osvojio je ključne vizantijske gradove, uključujući Solun i veliki deo Makedonije. Krunisao se za cara Srba i Grka 1346. godine. Njegovo carstvo se prostiralo od Dunava do centralne Grčke. Tvorac je Dušanovog zakonika, jednog od najnaprednijih pravnih sistema u Evropi. Car je unapređivao trgovinu, gradio crkve i podržavao umetnost i obrazovanje. Nažalost, Dušan je iznenada preminuo 1355. godine u samo 47 godini života. Njegova smrt je okončala zlatno doba Srbije, ali njegovo nasleđe kao silnog živi zauvek.